nangya tei khali. Hello, tabuk phungni mai chana nai tongo. Tini khe ani phungni simino vlog start wngkha. Norokno lamsogo ani tinini chikonsa vlog o. Tam tam mui bai mai chana nai tong norok nugui no mankhana norokni screen. Tai Jasli no ang hamjwk tiki rinani hwnwi awan rok se rijak. Awang bangwi rok khaina rwngya kho bo, bono omo bo ang phwrwngjak. Norok ani hangraini vlog naikha hinkhe nugui mannai. Okay. Tabuk ang je kok sana thangwi tongo, o kok khwnaui baksa borok hinkhe ba heart attack rok phano kwlai mano, bokhorok phano mihimjagwi mano, baksa khe ba normal wngjagwi mano. Wngkha aswk uansukna nangya norok, angno sai khwna rwano, tini chwng khakluni awan khainai. What? Laga na jhatka? Je ma chanai rok hinkhe to uanajakya na, tobo je ma chaya rok hinkhe le uanajaknai. Obono ani video je nai tongnai rokni bisingo sab sab ma chakha, sab sab ma chaya, please ano comment khai salai di, angbo saimana muchungo ta. Mane chwng simi da amtwi rok cha. Chwng hinkhe khakloni awan agi chwrai phuruni simino ma chai phaio do, ma agi chwngno khai khai chario ta. Tabuk hinkhe kis khailiya bo, tamni hinkhe belai no samung bango do, omo khainani hinkha hinkhe. Tophano tini ang hinkha hinkhe khaisinai, tamni hinkhe chini bai Jesli bo ma chaya kho bo hinkhe ba bono bo try khai nairinani bagwi, tei ang nije to thokjago obono. Hinkhe mano chwngno jotono ready khai rinai, chwng just sernani simi no ta. Amano nwng comment khai sanani ta pogri do, nwng le khakloni awan da ma chakha, tei sok da nang chakha, tamo wngkha nwng o kok khwnaui, kisa ano kaham khe khwnatok khe sai khwna ridi ta nwng. Okay. Tei kaisa belai no interesting kok do, jephru phano cherai bwsarokni photo, video rikha hinkhe swngjak tiro je abo nini cherai da hwnwi. Ang tam sanai mwda mwnwinai kwda kapnai, na nwng obo ano funny way twi khe da swng, tophano ang khe o question no belai no sitra jago. O jaga o omo sabni bwsa wngkha rok hwnwi swngkha hinkhe bwswk se khwnatok khamu, haya diba na? Nahi. By the way, tabuk je screen o mwnwijak khe cherai bwsa nukjagwi tongmani, obo wngkha ani dara chikonni bwsla. Agi rogo bo ang sajakno je chini nogo cherai bwsa tongo tongo hwnwi ta. Tophano ang reveal khaijakya face rok hinkhe to, tini hinkhe ang phunugwi no rikha norokno. Sudu khaklo awan simiya, tini chwng narikra ladu bo khainai, khwna aguli thangsinai bwla hinkhe ba aguli bo kisa khai tlang lainani hwnwi chwng phungni simino awan khainani bagwi yak rilaikha, kha khurilaino, tamni hinkhe tini salsa pura chwng awan khaimang din kataijaknai amtwi hai wngwi thango. O khaklo awan khainani to aswk kheno process bango, omo to chwng horo si awan ma serano. Salo jotono ready khai toni baiwi narikra ladu khainani bo haino naima bai se kwlai hai phano dulnani, yoknani onek lerwi thango. Emne se tabuk sal bara. Narikra bo tinta ladu khaijaknai, charta khukmani bisingo ekta hinkhe hamya. Narikra bwtwi bo aswk kheno kwtwi, aswk kheno kwtwi, tinta tinta no pura kwtwi. Obo narikra bwtwi rok nwnglai sukha chwng hwnkha khe to aram khe kolomma jorao ma nwngkha hinkhe teibo aram nangkhamu. Yang chini bai Jesli hinkhe narikra kurogwi tongo, ang hinkhe khaklo rok rawi akowi khukbaiwi toni ribaikha. Hinkhe chini oro o khaklo khainani hinkhe kuroknani nango do, mane gura gura khainani nango ta. Hinkhe amo chini nogo kwrwi, tak bazaro thangwi painani bo tu tong kwrwi sure saimanya hwnkha khe ba bazar bar buya. Hinkhe nogo no obo baba tin ni swnamwi risinai ano o gura gura khaijaknai. Bahai khe swnam ang bo norokno phunukgano o tin ni pura desi iko. Amtwi khe sor bai pa pa riwi se ma swnam. Mo man nai anta man, mana nai ko kwrak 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 no bwla. 2000 years later. Khaidi, khaidi, hene khaidi jagai. Tabuk phano se swnam bai laiya khu. Tinta rogo se swnam bai sina chwng. O, tom tom rijapnai berai tonglaio chwng eko taisa. Tom tom rijapna ta free ka tom. Rijap phano bo rang nangya jan rijap ta tamo. Mane, aswk kaham jan rijap ta rang naya, rang nangya jan. Omo hwnkha hinkhe, ungko. Tamoni tabuk hinkhe chwng Morosora o thanglai tongo. Morosora, sini yago Morosora rok tongo, Demsora, Morosora, Dumasora. Mar mar bumung rok. Joto sora gwnang ma mang yang bo. Nepal tila, omo khe to sora kwrwi thangkha Nepal tila hwnkhe. 2000 years later. O khaklo no buli paibaikha, ako narikra rok akorok riwi chini rikha na. Chini riya. Hwnkhe tamo risa? Kunu riya. O, ulo se kwtwi o chomnai bwla na, aboni bagwi. Ani ma hinkhe kisa nasingwi manya jat do, oboni bagwi bo chwng phaiya swkangno bulai se paibai jaokha. Hinkhe o jaga o khaklu no pura twi kosor rina nango do, hinkhe twi kosor ri paiwi khaklu kisa twi aswngwi thango. Hinkhe khaklu tei suji, narikra riwi bulkha, kwtwi hinkhe riya, tamni hinkhe kwtwi no hinkhe songwi se ulo kwtwi o ma chomo ta bora hai khe serwi. I'm so sorry guys, kwtwi o chomani hinkhe ang video se khaijak liya. Tophano norok Joslin ni video nukhna hai ma tongo, ang bo Facebook o upload khaijak ta, bomtwi khe chomkha kwtwi o. Hinkhe omo khe chini jotono final look, narikra ladu ni final look, hinkhe tei khaklu awan ni final look. Bahai nangjakha comment khe sadi. Iko mo twlangnai o jaga mui masing tongo, kosoi tongo, hwnkhe tei o lubia bo tongo. Dabagrana o tabuk. Sokpai laikha chwng tabuk, pura sokpai drop tabuk 7ta bajina nai tongo. Tini aswk kheno train bo late wngkha, borok bo aswk kheno bangkha, pura bachai se ma phaisio do, Teliamura phaise seat man paisio. Hwnkhe yango naidi bwswk khe manwi pojak kwbangma. Hangrai ni ba nana songo manwi rok rohorjak do, yong songno bo rwdi hinwi ta. Aswk kheno kosto wngkha tini, borok bo kwbang hwnkhe ba seat bo manya. Onek kosto khe ma phaikha, omo je manjaknai bono sai mano. Hwnkhe tam tam manwi tukha, oma, oma, joto hilik jat mamang se khaklu rok. Hwnkhe omo khe bo awan chuwan rok, hwnkhe ba teibo hilik jat, hilik jat bag duita. Mui masing rok, mui masing jora ba, omo khe khaklu wngkha khna, khaklu wanjwi da hin. O khwinai jat khaklu. Nana song bag omo khe nana song tam tam jan rok hokai ko telo wai rok. Pa, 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 pa. Sar na muchungo ta borok bo, busuk bwsano. Ko tha rok bo, o tha rok bo hilik sinai bile hinkhe ba. Pa, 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 pa. Tam tam rohorjakno nai manya khu. Hinkhe ang yong songro thangwi rwina kok tongmani, haphano rwi man glak kha. Phaima se ler sukha hinkhe ba ang bo lengkha, yong nono phaina phaidi hinwi sakha ta. Yong no phaina phaisinai. Mui masing nana songro mui masing kwbangma thaijak do. Hinkhe ba rohorkha ta mui masing pura. Ta oborokno sa baigrana onek leng sukha guys. Bye. Malai phira norok bai jesa next video dakti no. Hey. Tabo serial naima se ta thukulo bui nai tong.